Объединение усилий для противодействия угрозам национальной безопасности. Так участники брифинга сформулировали главную тему прошедшего мероприятия. Нами принято решение объединить свои усилия в деле противодействия угрозам национальной безопасности. Принято решение ускорить проведение съезда, на котором намерены дать политическую, правовую и моральную оценку деятельности политического руководства государства. Обращаемся ко всем гражданам, кому не безразлично будущее Республики Абхазия, проявить свою гражданскую позицию. Мы готовы к диалогу и призываем к совместной конструктивной работе все общественные и политические силы и обеспокоенных граждан нашей страны. Выступающие отметили, что для поступательного развития страны необходима системная и последовательная проработка всех сфер жизни. Как такое могло случиться, что мы, завоевав свою свободу, начав строить свое независимое государство, до сих пор не смогли создать соответствующую экономическую базу, политическую систему для поступательного самодостаточного развития? Более того, под угрозой стоит наша идентичность, наша культура, наш язык не востребованы в нашем же государстве. Считаем, стало острой необходимости мобилизации интеллектуального, духовного и физического потенциала нации для решения стоящих перед нами задач. Не просто выхода из кризиса, а выработки концепции развития независимого абхазского государства. Потенциал для этого у нас есть. Ҳара ҳгәы каҳажьыртәгьы ҳаҟаӡам. Ҳара ус ҳҳәар ҟалоит, ҳара ҳхатә ҳәынҭқарра ҳамоуп, ҳара иҟаҳҵаз, ҳашьцәа иҟарҵаз ауасхыр даара иӷәӷәоуп. Убри аҟынтә агәыӷра ҳамоуп ҳара ҳҭагылазаашьа ишҳариашо, ԥхьаҟа ҳашцо. Абраҟагьы убыс ҳмеизаӡеит, абыржәы аӡәы далаҳхып, убри ишьҭахь ҳгылап ҳәа, уигьы хықәкыс иҳамаӡам. Ҳара хықәкыс иҳамоу ҳахшыҩ еилаҵаны, Аԥсны аԥеиԥш шԥаҟалари, ишьҭаҳхуа апрограмма, убарҭ азҵаарақәа зегьы ҳаԥхьаҟа иҳмыӡбыр, убысҟаноуп ҳуашәшәыраны ҳаныҟало. Депутат парламента, председатель общественной организации «Аидгылара» Кан Кварчия в завершении брифинга рассказал о создании Координационного совета политических сил, принявших участие в мероприятии. Иахьа ахҭыс ду ҟалеит ҳәа сгәы иаанагоит. Избанзар, иахьа абра ижәбо ҳаҭыр зқәу, акрызбахьоу аиҳабацәоуп, агәыбжьанытә инеиуа ҳаргьы акрызбахьоу ҳауп, зегь ҳамбацзаргьы аиҳабацәа реиԥш ҳаргьы акы ҳбақәахьеит, аҿарацәагь ҳалархәны абра иахьа ахеилак ду ҟаҳҵоит, иахьа еиуеиԥшым ахеидкылақәа ҟарҵоит, уа еиҿыркаауеит, ара еиҿыркаауеит, зегьы ртәы сызҳәом, аха ԥыҭҩык гәыԥсыкала ҳаԥсынра иахәандаз ҳәа акы иаҿуп. Егьырҭ даҽа, значит, рхы иҭҳәааны ҽа усқәак ирҿызар акәхап, аха макьана алҵшәа маҷуп. Иааиуа абри мызкы аҩныҵҟа аизара дуӡӡа мҩаԥаҳгар ҳҭахуп. Сыздырам, аӡәы уа ажәлар еизигарц иҭахуп, аӡәы ауаа ахаҳәуеит рҳәеит, аӡәы иацы апрезидент дамхтәуп рҳәеит, иахьа апремиер дамхтәуп рҳәеит, ирцәеилаго иалагеит, ирҭаху дамырхырц, аха уи иазаҳҭахуи ҳара? Ҳара иаҳҭаху, ҳауаажәлар ҳрыԥхьаны ақәԥара азыҳәан акәӡам, ҳразҵаар ҳҭахуп. Ишәҭаху ҳауаажәлар, иарбан шьамҩа илаҳхуа? В брифинге приняли участие представители общественных организаций «Асаркьал», «Аидгылара», Комитет по защите суверенитета, Народная партия Абхазии, а также экспертный фонд «Аамҭа».